Pasado alas 10 kasudmang aga, kan madukaya ng nagpapataw-pataw na hawak ang sarong 18 anyos na babayi sa kadagatan na sakop kang barangay 27 sa syudad ng Legazpi. Saro sa mga pinakaenot na nakahiling kang biktima, iyo si Tatay Lito. Istorya niya, mantang nasa pagbanwit, bigla na sa nang buminuto ang hawak ang babayi, pirang metro sa napwestuhan niya, kaya tulos niya ining ipig-report sa otoridad. Pagili nga ako ati, ay manali gidan dumalo, nanod naman sa lupad, ay manandiyan ko sa bado. Sa pakikipag-ulay kang news team sa siyam na pag-iribak ang biktima na nagsayuman ng maghampang pa sa kamera. Antes subot mangyari ang insidente, nakaiba paninda ang biktima sa sarong pagtiripon, mag-aalas 10 kang Hunyo 10, alagad makaliis ning pirang oras, kan magpaisi subot ining maihi, alagad dai na nakabalik pa. Sigun sa Legazpi City PNP, kasubanggi kan magpasiring sa sendang ipatura ang magurang kang biktima, asin pinagkumpirmar na ang nadukayang bangkay. Iwan aki nindang si Tricia Nuwas Bantog, kan purok 5 barangay Bantunan Kamalig Albay. Sumagurang po kayo ni, tapos po lulaong kayo ni, nakareceive po si Daki text sa sarong kapamilya na ipinasaman po itong mga retrato na share to po sila na pigbimidbid po ninda na iyo po ito apo asin aki imam po kayo itong mga taga-Kamalig. Anong man kita sa publiko, nag-iingat po kita, arabian trust po na may mga parte dyan na may mga madiklom, kita mismo na kung po pwede maiwasan taan mga, lalo na may mga nag-iirno man po dyan, na nag-iingat po kita, lambang na padagos man po dyan ang mga patrolya po kansa mo yung mga kapulisan, at the same na, so tao man po mismo, dapat po nag-iingat man po. Sa presente, padagos pang pinagigibong investigasyon kang PNP sa pangyayari. Ipigpaiserarom naman kasudma ang biktima sa autopsiya. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal